Hola chicos, en otro video aquí en 99 noches en el bosque y vamos a pasar 99 noches pero sin el juego y vamos a estar en el nivel 1. Así que vamos para allá. Voy a esperar que ellos se transportan de juego porque ahorita no voy a jugar con los colores. Entonces vamos para allá. Ay, por cierto, se va a actualizar otra actualización en 10, 26 horas y en 13 minutos. Ya estamos en el juego, chicos. Digo, en el juego. Entonces, este carbón nos sirve porque pero lo vamos a tener nada más hay que ponerle una más de madera de fuego porque no podemos subir de nivel. Entonces nada más voy a ponerle uno para la comida. Nada más uno, ¿eh? Entonces es hora de recolectar comida. Que recolectamos un poquito. Me saltó un pie de conejo. Ok, como ven, el juego ya se apaga. Entonces hay que encontrar otro refugio. Creo que este árbol gigante se ve bien. Dejamos el pie de conejo por aquí. A ver si puedo subirme. ¡Ay! ¡Ay! Creo que sí puedo. ¡Ay! ¡Ay, no puedo subirme! ¡Ay, no puedo! Creo que me subo primero. Luego me pongo aquí. Luego subo. ¡Ahí está! ¡Lo tengo, chicos! Lo tengo, chicos. Entonces hay que recolectar muchas cositas. Hice más cositas. Colectamos un poquito de comida. Otra próxima fogata. Agarremos nada más este carbón. Y lo voy a meter aquí. Bueno, no fue mucho. Y vamos a hacer la comida. Pero no podemos subir de nivel. Bien. Hay que subir. Nuestro refugio está en ese árbol. A ver. Vamos a hacer un mapa. Espero que no sea poco, que no sea tontito. Porque espero que no sea tontito porque creo que eso sí, me voy a poner tontito de una manera de la noche se acerca. Voy a poner por aquí. Y miren esto, estamos bien chiquititos. Sí, la verdad estamos bien chiquititos. Ya se hizo de noche. Pero en la primera noche no pasa nada. Pero me voy a quedar aquí en el pollo. O me voy a mi refugio. Voy a subir. ¡Uy! ¡Ah! Creo que no veo un lobo. ¡Ay! Ok, miren, ahí está el ciervo. Ahí está el ciervo. Y nosotros estamos en este nido. Hay que estar aquí. Ve. Entonces, ¿qué está ahí? Ya se fue. Miren, es como se atraviesa, miren.
se atraviesa por aquí, pero la pongo, si lo pongo mucho, se quita, pero si lo pongo así, se atraviesa. Creo que no hay un lobo. No, no hay ningún lobo. No hay ningún lobo para un fin. Yo no sé. Pero bueno. Es que no puedo matar los peces esta segunda. Pero bueno. Ya tengo mi pie de conejo, entonces vamos a llevarlo. ¿Cómo crees que hay dos pies de conejo? Pues bueno. Solo, solo tengo Nochebuena. Pero bueno. Venga, colecta maderita. Ven. Vamos a ver la maderita que está aquí. Estamos. Y me llevo esta mini a la fogata. Con la comida. Ay, voy a poner todo esto. Voy a recolectar comida también. Toma, toma. Ok. Tenemos dos morcetes. Ahora tenemos el segundo conejo, chicos. Ok. Vamos a por el tercero. ¿Dónde estás, conejo? Ven acá. Toma, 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 toma. Vamos con el último. Son dos morcelas. Semillas. Fíjate que hay que poner este morcelo aquí. Ponemos todos los morcelos aquí y luego metemos este. Muy bien. Ok, tenemos mucho problema. Vamos a poner más comida. Toma, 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 toma. Ok, tenemos un poquito más de comida. En el fuego. Bueno, en el fuego no, en la madera. Bueno, entonces vamos a poner estos dos aquí. Ok, vamos a poner esto de hacer más juntos para noche pura. La noche se ocupa. Tengo que ser atento. ¿Qué tengo que comer? Tengo que comer. Recuerdo que ya se apagó. No importa, voy a subirme ya. Ay, no me quise. ¡Ay, la sirvo! ¡Ay! ¿Por qué no subo? ¿Por qué no estoy subiendo? Espérame. Ok, ya subí. No me. ¡Ah! ¿Para qué cocino primero la comida? No manches. ¿Perdí tan rápido? Bro, ¿cómo me veo? Bueno, nos morimos en la en el día 2. Mejor hay que tener la fogata más encendida. Vamos a agarrar esto. Tenemos y dos. Uno aquí. Agarramos madera. Más madera.
aquí tengo la madera, pues si es ciervo hambriento parece. Ok, y ponemos un carboncito. Tenemos madera. Ok. Ok, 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 ok. Ay, creo que metí el carro, pero no hay problema. Voy a dejar. Podemos hacer el mapa. Ok. Ok, a ver. Solo de agarrar un poquito más de madera para que no se acabe nuestra fogata. Porque ya el ciervo me mató. Listo. Y parece que todo está todo. Oh, se fue con mi fruta. Bueno, hay que poner esto acá. Otro. Y ahí. ¡No! Lo metí todo en la noche. Parece globos. Pues no sé qué. Lo voy a poner toda la madera aquí. Otro aquí. Otro aquí. Y aquí me queda. Ok, hay que poner esto así. Uy, uy, uy. Estos ciervitos. Ciervitos, ciervitos, ciervitos. Ok. La madera. Pues si se acaba un poco aquí. Treinta, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 22, 21, 20, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 2, 1, 0. Lo que hice, aumenté un poco, bro. Bueno, nada más en el nivel 2. 1 y 2, nada más. Pero bueno. No. Ya se acabó el mosquito. Ok. Ok. ¡Opa! ¡Épale! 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 Y épale. Épale. La buena está casa para
Mira, ya encontré al niño. Encontré al niño. Encontré al niño. Ahí. Voy a hacer todo el mapa en servidor. Creo que hay que pescar algo. Ok, ya es que vamos a pescar. Ok, acá hay un poco de metano. Que hay que dejarlo. Llegamos hasta aquí. Ponemos así. Ponemos el metano. Ponemos la caña. Y ya se va a tapar en la fuga. Mejor lo que hago es agarrar marca. Ponerla en la zapata. Ok. Toma. Mitad. Listo. Ahora voy a recoger un pie de conejo. No te escapes. Creo que no hay pie de conejo. No me pasa por ser. Bro, yo tengo hambre. No me Toma. Toma. Y toma. Ok. Es hora de dar a este. No, voy a perder a mi comerciante. No, conejo, por favor, aparece. No me impide, conejo. Ay, demasiado tarde. Bueno, no tengo comida por aquí. Bro, ¿dónde está el ciervo? Ah, aquí se ve un poquito, pero los ojos aquí. Ok. Pim pam. Bam, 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 bam. Bro, allá hay un cofre. Esto ya. Espero que no se me acabe el fuego. Bueno. Ahorita se va a apagar, yo creo. Bam, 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 bam. Ya, por favor, que se haga de día. Día 3. Devolver. Volver y devolver. Digo, balas de devolver. Un metal y otro metal. Bro, ya llegaron las ganas. Renek, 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 Renek. Bro, está dentro de la casa. Bro, ¿para dónde entro? Aquí hay otro metal. Voy a coger y le voy a llevar a la fogata. Digo, a la máquina. Ay, no, se apaga fuego.
Con suerte, hay que hacer investigaciones. Toda la parte está metal. Entonces vamos a poner esto. Nada más estos dos. Ya. Ok. Vamos a esperar de eso. Cámara. Y espera eso. Aún me queda tiempo. Quítate. Ay. Metal. Ahora la dona está abajo del puente. Vemos que había no sé cosas. Corre, Marlito, corre. Uy, ok, acá hay un, aquí hay metal. Y ahí hay un lobo. Un desgaste. No, voy a desconectar comida porque ya tiene hambre. Lo recogemos y nos vamos a fuego. Creo que solo son dos. Voy a poner el ventilador. Nos vamos. Entonces ahorita les voy a hacer. Ok. Con dos de meter como que tenemos bastante día. Oh, sí. Ay. Ok. Vamos a poner un ya. Ok. Esperamos hasta que se haga el día, ok. Se haga el día. Y vamos por un siguiente conejo. ¡Wow! ¡No! ¡No! Solo necesito un pie de conejo lobo. Traigas. No quiero ese pie de conejo. Lo quiero. ¡Lo quiero! ¡Ah! Bro, eso no sabemos hacer. No, más ranas. O sea, no me dejan. Están protegiendo al conejo. O sea, ¿qué? No te vayas. Agarramos este pie de conejo. Vamos. El pie de conejo. Damos un saco bueno. Cocinamos la comida. Le agarramos el pie de conejo. Digo, el piel de lobo. Y nos compramos un buen hacha. Frutistas dentro del juego para que no se acabe esto. Ahora sí, vamos a por el niño, pero antes de irme, pero primero un poquito. Ahí está. Ahora sí, vamos a por el niño.
A ver, está. Ok. Voy a hacer comida, ¿no? Ya. Cargamos. Entonces. Matamos a este lobo. Ok. No tengo suficientes balas. Ahí está. Solo me falta el lobo de aquí. Ok. Tiempo. Lo tengo. ¡Vámonos! Debo ganar la comida que está aquí. ¡Corre, papu! 4, 3, 2, 1, 0. Cocinamos la comida. Y a este niñito. No puede ser, ya. Creo que ya perdí el dueño de español. Bueno. Ok. A ver. Hay que introducir algo. A ver. ¿Con cuánto de madera que puedo hacer? Voy a construir esto, pero no puedo. Esto, pero me falta uno. Esto, pero me faltan 9. Creo que me faltan 9 de madera. No sé. Pero bueno. A ver. Bueno, voy a esperar que se haga de día. La verdad. Bueno. Aquí, ok. Va, ya se hizo de día. Ok, vamos a recoger esto aquí. No sé que hay un cofre cagado. Creo que en esta casa. Mira, hay un lobo justo ahí. Entonces me vuelve y le disparo. ¿Perdí una bala? ¿En serio? Por solo dispararle perdí una bala. Espérate, tengo un hack. ¿Qué tal si voy a agarrar esta silla espinal? Lo que pienso es meterme aquí, de la cámara aquí, y luego sí. ¡Dios! ¿Qué? ¡Lo gané! Ok, no voy a terminar de abrir esta puerta. Nada más voy a abrir esta. Ok, parece que no tiene muchas cosas. Pero son cositas interesantes. Veamos qué hay en esta área. Nada, ¿en serio? Bueno, es hora de ver el cofre. Un saco, bueno, pero sí ya tengo. Bro, se me va a apagar la web. Venga. Es hora de meter todo lo que tengo por acá. ¿Ok? Porque parece que se me va a acabar la fogata, pero tengo miedo. Ok. Pensé que iba a subir de nivel. Pero bueno. Haremos. Esto es muy tarde. Ahora podemos hacer una granja. Con 4 de metal podemos hacer 2 estanterías.
Y otro justo aquí. Y voy a conseguir madera para que no se me acaben los ojos. Uy, parece que aquí hay un... Ok, la noche se acerca, entonces tratar de coger madera. Y ponemos uno aquí. Y listo. Ahora sí es todo fácil. Pum, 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 bueno, ya tengo. A ver, creo que voy a comer un poquito de esta carne. Morcilla. Ahí está. A ver. Ay, voy a esperar hasta que salga de día y voy a recolectar madera para hacer otra cama. 6, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Uípale! Ay, por cierto, se me olvidó el cofre de allá. El del niño. Veamos. Veamos qué contiene. Un diamante. Así tengo 20. Wait. Otro carbón. Recolectamos más madera. Y ¿será que se lo vamos a hacer también? Ay, qué rico. Pero no quiero poner el carbón. Tenemos cuánto subir. Lo voy a poner. Quiero poner más. Y último. Fija. Y lo ponemos. Aquí. Ok. Solo me quedé con la madera. ¡No! No me fijé arriba. Tengo que mirar arriba. Bro.
me caía. Voy, pero bueno. Ya. Voy a poner un poquito aquí. Por favor, que no se... Ok. Ok. Voy a comer todo listo. Recolectamos más madera. Y lo ponemos aquí en la minita. Y ponemos esta madera aquí. Uy. Ahí puede ser, que me van a venir a atacar. Yo no tengo muchas balas. Solo tengo una herramienta. Mi hacha buena. Mi buena hacha. Entonces tengo que prepararme para la pelea. Estoy listo. Me falta uno. Creo que no maté a todos. Solo me falta uno. Ahí está. Uy. Ok. Voy a poner esta cosita. Y casi muero. Ay, no puede ser. No va a tener hambre. No puede ser. Bueno, por suerte estoy a salvo. Voy a recolectar madera. Pero porque los lobos nunca me dejan. Vamos a esperar. Uy. ¿Cómo se llama? Cultista de la ballesta. Ah, ok. El otro se llama cultista. No. Bro. ¿Por qué se pone ahí? Ok. Es dos, uno. Bueno, chicos, así es como termina el video. Si les gustó este video, solo suscríbanse y denle like por si lleguemos a 10 suscriptores o a 20. Así que suscríbanse, por favor. Y los quiero. Suscríbanse, like.